Esto es lo que sucede cuando se toma elixir de agave en demasía. Precisamente esas son las condiciones en las que uno puede terminar haciendo cosas incoherentes, estupideces, zoofílicas. Rabbit. Acerquémonos un poco más. Suficiente. Se va a tragar la cara. La saliva. Lástima que esta no puede captar los olores que despide. Si a este individuo se le avienta un cerillo, prende inmediatamente. Arde. Pero eso sí, no pierde el estilo. Copetito vacilador. Nótese, copetito vacilador. Ahorita vamos con él.